Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Матысь дыре Удмуртиысь 12 сюрс пала улӥсьёс доры ӝог ужась герӟет интернет вуоз. Шумпото ни Кез ёросысь Стеньгуртын улӥсьёс. Авариосын пазьгем автомашинаосысь адямиосты поттыны, ӝог но ӟечлыко юрттэт сётыны быгатэмзэс эскеризы спасательёслэсь. Эгра ёросысь Сэпысь нылпи сад туэ «Зарни бугор» программая ужаны кутскиз. Со ӟучомем нылпиослы анай кылэз пыӵатонлы чакламын. Интернет пыдлось гуртъёсы. Матысь дыре Удмуртиысь 12 сюрс пала улӥсьёс доры ӝог ужась герӟет вуоз. Шаерамы быдэсъяське «Сельсовет» нимо элькун программа. Шумпото ни Кез ёросысь Стеньгуртын улӥсьёс. Светлана Добрякова пыр-почгес. Эта штука, извините, улавливает сигнал оттуда и раздаёт её жителям вот этой вот деревни. Такая же мачта стоит ещё и в деревне Сыга-2. Это отсюда 3,5 километра. И ещё там 200 человек, порядка 200 человек, ещё там получают такой же сигнал. Кез ёросысь Стеньгуртын нырысьсэ герӟетъя выль сӧзнэт ужаны кутскиз. Татчы вышка пуктӥзы. Табере гуртын 122 улӥсьёс выль сямен улыны дышетско, ӝог интернетлы дышыны выро. Тунсыко онлайн улонэ пырон вылысь туала гаджетъёс басьтало. Нош талэсь азьло мерлыко вотэсэ пырон понна Кезэ мыноно луэ вал, шуо гуртоос. Сергей Ефремов культура удысын ужа, кырӟан гожъя, ачиз ик быдэстэ. Интернет туж кулэ луэ, шуэ. Али трос прямой трансляциос. Даже толон валлян гинэ но вал, тань куинь сетъёс но концертсы вал. Тоже ми но учкысалмы, может быть, шонерак но уг лу. Включить тӥськод, только нервничать гинэ кариське ук. А тань туннэ но мон учки ни, мон Лади Светъёс туннэ учки ни, кин со сыӵе шуса, со тань али туннэ чебер, 6 марта чеберен а луоз Кезын но, тӥни со лыктэ но, мон сое учки ни, кыӵе со кырӟа шуса, тӥни мон но адӟылэме но даже ӧй вал. 30 метръем мачтаослэн пуштырлыксы Ижкарысь ӧнерчиослэн малпамзы. Сӧзнэт сигналъёсты артысь станциосысь кыске. Стеньгуртлы матысез Кезын сылэ. Со 3G, 4G герӟетъёсты 30 иськеме вуттэ. Антеннаос базовой станцилэсь куать поллы дунтэм усё, вылаз ик тросгес пичи гуртъёсты эгесазы пыртыны быгато. Россиын та сӧзнэтлэсь устоез ӧвӧл на. Али Удмуртиын 4 процентэз улӥсьёс, нош со 70 сюрс адями, мобильной герӟеттэк уло, 20 процентэз интернеттэк. Югдурез воштон понна элькунамы «Сельсовет» нимо программа ужа. Это когда в небольших населённых пунктах, благодаря субсидии правительства и поддержке наших сотовых операторов, у нас появляется у жителей доступ к мобильной связи. Вот мы, наверное, не сможем прийти всё-таки с высокоскоростным интернетом и сотовой связью в каждый населённый пункт, где там 5-10 человек живёт, 15, но населённые пункты, там, я не знаю, от 50 человек и выше, они должны быть, конечно, обеспечены. Нош кыӵе гуртъёсы туэ ӝог интернет вуоз, та юан али муниципал кылдытэтъёсын эскериське. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Глазкарын выль нылпи сад усьтӥзы, 27 ар ӵоже нырысьсэ. 80 интылы нылпи садэз Владимир Путинэн кичӧлтэм «Демография» йӧскалык ӵектосъя пуктӥзы. Глазкарысь дышетонъя управление верамзыя, 3 аресъем бадӟым пиналъёслы нылпи садэ интыос ласянь ужпум карын сэрттэмын-пертчемын, но ясли группаослы кулэяськон вань на. Сыӵе ик югдур Кезын но. Та нуналъёсы отын 80 нылпилы ясли-сад усьтӥськиз. Но черодын эшшо 82-ез кылё. Вуоно арын кыкетӥез ясли ужаны кутскоз. Нош таиз усьтӥськем ясли-сад ньыль группаосы чакламын. Со Нижний Новгородысь проектъя пуктэмын. Вераны кулэ, та дыре «Демография» йӧскалык ӵектос улсын туала яслиос быдэс шаерамы усьтӥсько. Туэ куатьсэ пуктыны чакламын, вуоно арын 14-зэ. Югдурез тупатыны быгатозы ужбергатӥсьёс но. Работа с, так скажем, с частными предпринимателями, которые тоже, в принципе, готовы зайти в эту нишу. И в рамках нацпроекта не стоит бояться стоимости путёвок в частные детские сады, потому что по программе национального проекта «Демография» идёт компенсация за счёт государства части вот родительской платы. Вуоноез корка пырон ортчоз Сарапулын, матысь дыре отын огдыре кык ясли-садъёс усьтӥськозы. Удмуртиын южтолэзе гужем каникулъёс дыръя быдэ вуымтэосты уже интыянъя программаосын конкурс ялэмын. Дэбес ёросысь отчы тямыс проект келязы. Азьвыл аръёсы сямен ик дэбесъёс 14 арес тырмем 40-лэсь трос пиналъёссэс уже интыяны чаклало. Со сяна, кӧня ке нылпиослы тыршозы ёрос бюджет счётын но. Ужаны мылкыд карисьёс егитъёсын ужанъя «Вертикаль» центре вазиськыны быгатозы. Пиналъёс тросгес сяська мерттозы, утялтозы территориосты. Сэре туэ милям вылез направлениемы луоз, одӥгез Дэбесын, одӥгез Тыловайын луоз. Милям ужась пиналъёсмы соцработникъёсын ӵош юрттозы гуртын улӥсь мӧйыослы. Малы ке шуоно, туэ всё равно уг асьмелэн 75 лет Победе Великой Отечественной войны но, соингес но сыӵе гожтӥмы. Чапак федерал трасса вылын ӵемысь шуэрес учыръёс луыло. Удмуртия пыр М-7 сюрес ортче. Кышкыт авариосысь пазьгем автомашинаосысь адямиосты поттыны нырысь ик вуо спасательёс. Туннэ элькунысь тямыс командаос вожвылъяськизы ӝог но ӟечлыко юрттэт сётыны быгатэменызы. Дыр кошкиз, спасательёс шуэрес учыре шедем автомобильысь адямиосты потто. Та зэмос учырлы матэ карем ӵошатсконъёс лыдэ басьтӥське ӝоглык. Раз, два, три! Авариын водительлэн пыдыз чигемын, пассажирлэн тыбырыз вӧсь луэмын. Командаослэсь ужамзэс эмчиос чаклало, ӝоген юрттэт сётонъя службаын ужасьёс. Зэмос учыръёсын соос вуттозь нырысетӥ юрттэт сётыны кулэ спасательёс. Милям тани самой секытэз туннэ ӵалякгес ортчыны этапез, поттыны пострадавшиосты и оказать первую помощь. Командаын милям ньыль адями, одӥг тани водитель и куинь боец. Статистикая, арлы быдэ Удмуртиысь трассаос вылын 100-лэсь трос авариос луо. Пӧртэм учыръёсын пӧртэм сямен вӧсь луо, пумисько бырон учыръёс но. Паньгатэм машинаысь адямиез поттон понна спасательёс огкылысь кариськыса ужаны кулэ. Туннэ вожвылъяськонын дунъясьёс лыдэ басьто кулэ луись инструментъёсын ужамзэс, вӧсь луэмъёслы юрттэмзэс, быгатонлыкъёссэс уж вылын возьматонзэс. Та соревнованиосын милям туннэ участвовать каро тямыс команда. Соос вормемын асьсэлэн учреждениосазы. Соос пӧлысь туннэ вормись потоз мукет этапе, кудӥз ортчоз Пермь ёросын. Туннэ тужгес но устоез луиз Ижкарысь Ленин ёросысь 3 номеро пожарно-спасательной частьысь команда. Солэн ёзчиосыз юрттэт сётонъя вань ужъёссэс 7 минут куспын быдэстӥзы. Азьпалан соослы уката но зол дасяськоно луоз. Оштолэзе Пермын Россия вожвылъяськон. Татьяна Трофимова, Марина Баль, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Элькунмы пыр ортчись М-7 федерал трассаез паськытгес карыны чаклало. Тӧрлыкын та дыре кесэгъёссэ быръё. Нырысь ик учко Ижкарысь Татарстан дорозь нуись сюрессэс, отын трос ДТП-ос луо. Чакламъёсъя, куд-ог люкетъёсын одӥг полоса интые кык карыны кулэ. Озьы пумит лыктӥсь машинаослэн сюрес вылазы потса шуэрес учыръёс кулэсмыны кулэ. Паськытатон ужъёс вуоно арын кутскыны быгатозы. Со сяна, гужем М-7 трасса вылын 80 иськем люкетсэ тупатъялозы, 11 видеокамераос пуктозы но тылъёсын югдытозы. Россельхозбанке капчиятонъёсъя гурт ипотекаез басьтон понна 20 сюрс куриськонъёс вуизы. Соослэн огъя быдӟалазы 40 миллиард манет тыр луэ. Гурт интывылъёсты азинтонъя программаосын проект ар кутсконысен быдэсъяськыны кутскиз. 3 процентъем ипотекаез 21 аресысен 75 аресозь улосчиосмы басьтыны быгато. Кредит 25 арозь сётӥське. Корка пуктон понна банклэсь 100 сюрс манетысен 3 миллионозь пунэмаськыны луэ. Удмуртиын выль капчиятонъёс вань ёросъёсын басьтыны быгато. Отчы улӥсьёслэсь лыдзэс басьтыса пыре Камбарка но. Тодады вайтом, кредит гуртын улыны-вылыны малпасьёслы гинэ сётӥське. Эгра ёросысь Сэп гуртысь нылпи сад туэ дышетон удысын йӧскалык ужпумъёсты тодон-эскеронъя институтлэн инновационной площадкаез луиз. Отын институтлэн «Зарни бугор» программаезъя ужало. Вань-а емышъёсыз, таяз возьматонамы. Ӟечбуресь, умоесь, черкемесь, здравствуйте. Здравствуйте. Котькуд нылпиезлэсь пичи ке но удмурт кылын ваземзэ Эгра ёросысь Сэп нылпи садысь визьнодась Надежда Владыкина бадӟым кузьымез кадь дунъя. Гуртысьтызы тодмо адямиосын пумиськонъёс, пӧртэм экскурсиос, удмурт кылын ужрадъёс тямыс ар ӵоже ӟучомем пиналъёслы анай кылэз гажан-пыӵатон емышъёссэ сётэ ни. Пиналъёсмес дышетӥськом, соос валан кутскизы, соос кылны ӧдъязы удмурт кылэз, кылны ӧдъязы, и соос кылзӥськыны ӧдъязы. Соос азьло шуо вал «бабушкин язык», али соос верало ини «удмурт кыл» шуыса. Визьнодасьлэн таин гинэ сюлмыз ӧз буйга, кутскем ужзэ азинтоно. Солы юрттэ «Зарни бугор» программа. Программа Сэпысь нылпи садын эскерон вылысь улонэ пыӵа. Нылпи сад элькунысь дышетон удысын йӧскалык ужпумъёсты тодон-эскеронъя институтлэн инновационной площадкаез луэ. Главная цель — научить детей общаться между собой на удмуртском языке. То есть общение между собой. Вот это, наверное, самая главная причина. Бадӟым уж борды кутскон азьын анай-атайёсын трос уж нуизы. Анай кылэз пыӵатонлэсь емышъёссэ валче гинэ тыршыса бичаны луоз. Соосын вераськыны кутсконо пичи дырысен ик. Если анай-атайёс уг ке верасько удмурт сямен, то пиналъёссы тоже уз вераське. Южтолэзьлэн пумаз Сэпысь нылпи садэ трос куноосты возьмало. Татын «Зарни бугор» программаез улонэ пыӵатонъя элькун семинар ортчоз. Вуоно программаез кылдытӥсьёс но элькунысь визьнодасьёс малпанъёссэс вералозы, азьпала ужпумъёс пуктозы, оло нош тырмымтэоссэ пусъёзы. Вероника Ваулина, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкар «Город трудовой доблести» ним басьтыны быгатоз. Со понна шаерын улӥсьёслэсь кеньыртэмъёссэс бичалозы. Ужрадъяськозы ни матысь нуналъёсы. Кеньыртэмъёсты люкалозы предприятиосын, дышетсконниосын, бюджет огазеяськонъёсын но вузкарон центръёсын. Тросгес куара люкаськиз ке, дано нимез басьтыны луонлыкъёс но будозы. Ужез оштолэзьлэн пумозяз лэсьтыса вуттоно. Та асьмелы сётоз сыӵе бадӟым статус, вань город-геройёс, а луоз город трудовой доблести, со туж бадӟым статус сыӵе. И, наверно, каждый адями гордиться кариськоз, что сыӵе карын улэ, кудӥз сыӵе звание, кудӥзлэн вань сыӵе звание. Сӥё-дано лыдпусъёс но юбилейёс сярысь тросгес ивортон сётон. Сыӵе ужпумзы туэ ар понна элькунысьтымы иворез вӧлмытӥсь сӧзнэтын ужасьёслэн. Со сярысь вераз печатья агентстволэн кивалтӥсез Александр Валов. Тодады вайыто, туэ элькунмы кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырме, озьы ик Быдӟым Вормонлы 75 ар. Озьы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн Быдӟым Вормонлы сӥзисько вожвылъяськонэз мынэ. Та конкурсэ 20-лэсь ятыр кырӟанъёс вуизы ни. Учкыны луэ «Вормон нуналозь 100 нунал» проектэз. Нош оштолэзе кутскоз «Нылпиос ож сярысь кылбуръёс лыдӟо» программа. Александр Валов верамъя, мерлыко вотэс но интернет туала иворез вӧлмытӥсь пӧлын тужгес но ӵем кутӥськисез луэ. Увеличение аудитории у нас произошло в 2019 году почти на 60%. Сейчас у нас ВКонтакте 31 тысяча, ну, с лишним, Инстаграм 20 300, Фейсбук 1100 и Одноклассники 4,5, Твиттер 800. Кроме того, охват у нас увеличился примерно в три раза. Тодады вайыто, кылем арын милям телеканалмы цифрае выжиз. Туннэ программаосмес учкыны луэ кабель операторъёс но спутник пыр, Триколорын, Телекартаын, ОТР-ын но интернетын. Тулыс праздниклэн матэктэмез туннэ шӧдӥськыны кутскиз Ижкарысь сюресъёс вылын. Руль сьӧрын ворттылӥсь нылкышноосты тюльпанъёслэсь керттэтъёсын шумпоттӥзы. Шоркарын «Цветы для автоледи» акци кутскиз. ГИБДД-ысь ӧнерчиос сюресъёс вылысь кышномуртъёсты дугдыто, ужкагазъёссэс эскеро но праздникен ӟечкыласа сяськаос сёто. Руль сьӧрын ворттылӥсьёслы шуныт кылъёсты но тюльпанъёсты 8-тӥ южтолэзёзь кузьмалозы на. Ӟечкыланъёс озьы ик автономеръёсты пусъён но сётылон кун пунктын но радъяськозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.